langa zina Villa Entertainment, sangalasi wa dziko la Malawi, masulili mafilimu kuchoka ku chizungu kubwera mu chiyankhulo chathu cha ifeyo Amalawi. Nkhani ili panopa ndi okhuzana ndi YouTube kapena anthu ena amapeza mafilimu kudzera mu Vitment ya kapena kutipeza kumene kudzera pa TikTok kungosecha Villa Entertainment mafilimu dinyanya. Panopa tizipanga upload filimu every week, tizipanga upload video. Chachikulu chimene mungamakwanise niyo kupanga pa moyo wanu kungondipanga ineyo like palikena kake kutereka kupanga like kamene kachaka ndikuzandipangaso subscribe, kunipanga subscribe ndikuzayika kabelo kena kake kamakhala ngati kasigino kokuziwisani kuno kuti ndapanga upload video ya nyuwani. Ndikapanga upload video ya nyuwani niyo muziziwa mfoni mwanu kaya pa PC yanu, mukamakhala kuti muli pa internet mwagula bando muzingozindikirano kuti ka message kabwera ngwinji ndikuti ndatani ndapanga upload video ya nyuwani. Koma subscribe chonde tayesisani mopanga subscribe channel changa osangolowa ako chani kuti ndizipitiriza beneyo kumakuponyerani beni mafilimu. Mukafuna mafilimu ogulisana pa WhatsApp, pali mafilimu ena oti singakwanisi mwina kupangirana upload pa internet, mwina sangafike pa internet, koma mukafuna mutaonera mafilimu mwina akalekale ena ake, mungathe kulumikizana nane pa nambala iyi 082 kumapeto ku 18. Ndikubwerezaso nambalayo ya kuno ku Malawi 082 kumapeto ku 18. muzalumikizana ndi vilakasi masulili mafilimu mchichewa. Ulemu wanu pakamera pali bwana Igwe, ndakunyadirani. Yes.